Parkinsoni tüve diagnoosimise üks osa on inimeste jäämemotoorika salvestamine ja analüüsimine. Kuna täna ei ole maailmas ühtegi lahendus, mis võimaldaks teha üldmotoorsete liigutuste täpsemaid vaatlusi ja analüüsi, siis meie uurimusrühma eesmärk oli see luua. Oleme tänu Eesti Teadusagentuuri arendusgrandile loonud koos Tartu Ülikooli kliinikumi arstidega automaatselt liikuva roboti prototüübi. See kasutab kaameraid, mõõtesüsteemi ning inimkeha modelleerimise tehnoloogiaid. Täpsemalt rääkides on liigutuste mõõtmine ja analüüs levinud praktika paljudes meditsiini valdkondades, kus haiguse arengustaadiumi ja progresseerumist diagnoositakse patsiendi motoorika alusel. Näiteks kasutatakse neuroloogias teste, kus hinnatakse kõnnakud, toolilt tõusmist ja istumisliigutusi. Viimastel aastatel on toimunud liigutuste registreerimise ja hindamise tehnoloogias hüppeline areng. Liigutuste registreerimine koos keerukate tehisintellekti algoritmidega on andnud märkimisväärselt täpseid tulemusi. Paraku on olemasolevatel lahendustel kaks olulist puudust, mis piiravad nende laiemat kasutusele võttu, just meditsiinilises praktikas. Esiteks, eksperimentaalsed lahendused nõuvad keerukaid seadistusprotseduure ning aega nõutavad töökeskkonna ettevalmistust. Teiseks, testide efektiivne läbiviimine nõuab vähemalt kahe meditsiinitöötaja osalemist. Seega arstide ja õdede nappus Eestis ning igale patsiendile eraldatud piiratud vastuvõttu aeg raskendavad oluliselt eksperimentaalsete lahenduste rakendamist. Lisaprobleem on COVID-19 pandeemiast tingitud nakatumisrisk, mille vähendamiseks tuleb viia raviga seotud inimeste arv ja nende viibimise aeg ruumis miinimumi. Kui meie mobiilne robot saab valmis, siis suudab see mõõte tulemuste saamiseks valida vastavalt testi tüübile optimaalse asukoha ja rakursi. Ohutuks navigeerimiseks kasutatakse lidari ja suunatava alusega kaamerasüsteemi sensorite integratsioonil põhinevad algoritmi. Mitme sensori kasutamine navigeerimise juhtloogikas tõstab töökindlust ja ohutust, mis on inimeste vahetusläheduses töötava roboti puhul oluline. Lisaks funktsionaalsele võimekusele on roboti rakendamisel kriitiliseks faktoriks praktiline kasutusmugavus. See tähendab, et koostöös arstidega loome ka täiustatud ja kasutusmugavusele orienteeritud kasutajaliidese. Arenevas meditsiiniteaduses ja innovaatilises kliinilises tegevuses on tehnoloogia roll järjest kasvanud. Nii haiguste diagnoosimisel, patsiendi monitoorimisel, ravitegevuses kui ka andmekogude haldamisel. Robotsüsteemid saavad aidata kliinilises tegevuses raviprotseduuride läbiviimisel või raviefekti hindamisel, näiteks kui neuroloogiliste haiguste korral on liikumishäired, mille puhul on vaja jälgida patsiendi positsiooni ja liikumist, vahel ka kukkumist. Monitoorimise aluseks on algoritmid, mille alusel on võimalik jälgida keha skeemi ja motoorikat, nii jämedaid liigutusi kui peenmotoorikat. Vahel on vajalik pikaajaline jälgimine ka kodustes tingimustes, mida võimaldaks ka robotsüsteemide kasutamine. Kaugregistreerimine toob küll kaasa omakorda andmete töötlemise vajadusi, kuidas andmemaht liigub, kuidas salvestatakse ja dokumenteeritakse. Samuti on kohane tehnilise assistendi kasutamine diagnostiliste ravipuhu, kui on vaja näiteks lisakäsi või tugi. Robotika on kasutusel taastusravis funktsioonihäirete taastamisel, näiteks kõnniraskuste korral. Edasised arengud võiks kombineerida taastusraviga vigastatud kudede asendamisega koos neile funktsiooni andmisega. Asendamatu on tehnoloogia uuringute läbiviimisel ja tulemuste salvestamisel, mis eeldab suurt analüüsi töömahtu, süsteemset salvestamist ja taasesitamist. Oluline on ka andmekaitse taust, kes näeb andmeid, kes töötleb,
Kui on liiga lahtised andmed, haavame inimese privaatsust. Kui on liiga kinnised, raskesti ligipääsetavad, et siis me ei saa need piisavalt kasutada ka ise. Olen kindel, et kliinilises tegevuses jääb alles patsienti keskne inimlik suhtlemine, arstlik uurimine, raviotsused, aga haiglarobootika annab võimaluse täpsemaks diagnoosiks ja parimaks raviks, mis ongi kliinilise tegevuse eesmärk.